Þetta myndbandi er fyrst og fremst lærdómur fyrir mig í lýsingu. Ég myndist á það síðasta myndbandi að það væri koma hér lampasnúrur út allt gólf til að reyna að lýsa þetta upp. Það var nú bara heimilislamparnir. Nú erum búin að kaupa lampa, ekki voðalega merkilega lampa, en lampar þó og þetta er sem sagt 24. upptakan sem að á að vera hinn eina sanna. Allar hinar voru bara prufur á lýsingu með lampa fram og tilbaka og út og suður og inn og út og upp og niður og hvaðina. Og ég semst búin að skekkja glerugun til þess að reyna vonandi að komast hjá því að vera með mikinn glampa af öllum sem fræðar ljóma í augunum. Ég geri því skóna að þið komið ekki að skjánum mínum til þess að fá hér einhverja teknilega upplýsingar. Þið viljum fá eitthvað krassandi ekki þetta, eitthvað spennandi, eitthvað sem lýsir upp líf ykkar, veitir ykkur innblástur, huggun, uppörfun í andstreymi lífsins. Eitthvað að kryddi tilveruna, er það ekki? Sko. Ég þekki mína áhrifendur. Ég veit að þið komið til að sækja skamtinn ykkar. Ég hlýtti á skemmtilega frásögn núna í vikunni sem að veitti mér innblástur fyrir þetta stutta myndband. Og elskan, þú veist hver þú ert. Þú heyrir þetta. Takk er alveg kærlega fyrir. Þessi kona var að lýsa því að hún færi reglulega í heimsókn til ömmu sinnar og kannski færi að stílinn. Til þess að forða ömmu sinni frá útrunum matvælum og tekur til í skápum og leggur örugglega lífsett og limi stórlega hættu við það að útrýma slíkum vágestum á heimilum fólks. Þetta er svolítið vandræðalegt. En ég verð að viðurkenna að kryddskápurinn minn lítur svolítið út eins og tímalínan á Facebook. Þar get ég raðað kryddum upp eftir fyrningadagsetningu og rifi ég síðan upp minningar og úr lífi fjölskyldunar. Til dæmis þá fann ég hérna krydd sem að ég keypti á ferðalagi Ungverjaland þessi ég heimsótti einn af mínum allra nánustu ættingjum. Ég ekki að segja að þetta krydd hafi dagað upp í skápnum mínu vegna þess að ég keypti nokkra svona poka. En það sem ég þekki mér rétt, þá vissi ég að færi ég álpastingað inn í stofu í upptöku með opinn kryddpoka, þá færi hann líklega út um allt. Það var eiginlega bara ekki á fyrirhöfn mínu aukandi þurfi að fara að sópa kryddi líka. Svo er hérna annað krydd, fennel, sem ég keypti í sumar, æði hreikinn, til þess að grafa lax sjálf fyrsta skipti eitthvað sem er alltaf langa til að kunna gera vegna þess að graflax er bara fók dýr. Takk fyrir. Google is your friend, eins og sagt er, búin að grafa lax og tókst ekki alveg ljómandi vel. En svo er hér líka sorgarsagan. Hér er safran. Með fyrningadagsetningunni, sko, það er þetta með smáaletrið og magskiptu glerugun og miðaldrinuna. Jú, dagsetningin er á botninum. Best fyrir 12. 1. 2012. Sem náttúrulega segir okkur það tölvert síðan að þetta krydd var keypt. Það var keypt árið 2009 í fiskisúpu sem reyndist alveg hreint ljómandi góð. Fyrsta alvöru fiskisúpa sem var búin til hér með humri og hörpudiski og skötusel og ég ekki byggja mig að muna hvað var í henni vegna þess að uppskriftin falst aldrei aftur eftir þetta. Svo var þetta endurtaka leikinn. Með mjög harmarinnum arfleðingum. Ég smakkaði á súpunni og viðbröð mín myndu einna helst á mikkarif úr dýranum í hálsaskói. Hverslega seytur bara þetta eiginlega? Svo ég var ekkur við elskurnar. Uppskriftin hefur aldrei fundist aftur þessi góða á yfir. Svo ef ykkur er boðið í fiskisúpu á mínu heimili, þá þykkiði það góða boð á ein ábyrð. Látu ykkur líða vel, elskurnar.